Nainbag nga oras, dito'y ili tayo nga Cordillera, nabaknang iti tradisyon. Kanayon nga mangmangeg tayo ti nagan nga kabunyan, iti uneg iti tradisyon. Ngam ti salusod, ti kabunyan kadi ket isu ti Dios iti Biblia, sino ni kabunyan iti panagkita dagiti taga Cordilleras. Kadagiti taga Kalinga, ti kabunyan ket isuna ket supreme being. Isuna iti supremo nangato. Kadagiti taga Buntok, ti kabunyan ket kafunian. Ti kafunian ket isu ti awagan da nga itutungjo, the one above. So daytoy nga itutungjo uno kafunian, ket addaan iti talo nga anak nga lalaki, isuda iti tagaaywan iti talon daytoy nga itutungtyo. Kadagiti met taga Ifugao daytoy nga kabunyan, ket isu iti maibilbilang nga supreme being ket creator. Iti dadu mga paset ti taga Ifugao, awagan dati kabunyan iti maknungan, the chief God and creator of all things. Isuna ti afunihon kabunyan. Kadagiti taga Mayawyaw iti Central Ifugao, ti kabunyan ket nagan iti adu nga didyosen. It's a collective name of deities. Kadagiti taga Kankanaoy, nagidwa, dati makuna nga southern Kankanaoys ke northern Kankanaoys. Kadagiti southern Kankanaoys, iti paset ti Montañosa, isu dagiti munisipyo ti Tadjan, Bauco, ken Sabangan. Ken iti paset ti Benguet, isu iti munisipyo ti Bacon, Tibungan, ken Mangkayan. Adati kangatuan nga awagan da, nga highest being, nga isu ti Adi Kaila. Daytoy nga adi kaila ket isu iti namarswa iti amin. Iti sumaruno ket isu ti kabunyan. Ti kabunyan ket daytoy ket it's a collective gods and goddesses. Kadagiti met northern Kankanaoys, daytoy ket kadagiti iti munisipyo ti Sagada ken Busaw. Patyenda nga adati kangatuan nga kabunyan. Ngam iti amin nga aramidon da iti tradisyon, ket iti nga kabunyan inainayon da kadagiti daydayawan da ken pagserbian da nga dagiti ancestors ken kadagiti espiritu. So nga haan nga naiduma dayto nga kabunyan no diket naitipon, inayon da iti panagserbida no iti tradisyon nga aramiden da. Kadagiti met taga Abra, ti awagan da met nga kangatuan nga Dios da ket isu ti kadaklan. Isu na iti mang ituray iti amin nga lubong. Ket ti maysa nga didyosen dito ket isu ni kabunyan. Isu na iti gayem ken manursuro kadagiti tattao. Isu na ti nagisuro iti panagkararag. Isu na ket mangagas kadagiti masakit. Isu na ti mangprotektar kadagiti tao iti trabaho dagiti demonyo. No obserbaron ken kitaan tayo kadagiti probinsya ken municipalities tayo ditoy Cordillera, nagduduma nga klase ti kabunyan. Ken ti kabunyan ket nainanayon wenno maysa kadagiti nagadu nga didyosen nga matungtungpal kadagiti nagduduma nga tradisyon kada munisipyo ken kada barangay. Sinumat ti Dios iti Biblia. Ibagbaga ti Biblia nga ti Dios ket akas na isurat
iso tinamarswa iti amin nga banag agraman iti tao. Iti Genesis chapter 1. Ken iso ket managimon nga Dios. Isulaeng ti pagdayawan ken pagserbian saan nga kayat nga adda ti kabingay na iti panagdayaw ken panagserbi dagiti tattao. Masarakan iti Exodus chapter 20 verse 4 ken verse 5. Ti Dios iti Biblia ket nalinteg nga mangukom. Isu ket mamakawan ken napudno nga Dios. Inbaga ti Dios ken ni Moses iti Exodus chapter 34 verse 7. Tungpalek ti karik iti rinibribo a kapututan. Ket pakawaneg ti kinadakas. Panagsalungasing ken basol ngem dusaek a dusaen dagiti anak ken apo ko agingga iti maikatlo ken maikapat a kapututan gapu kadagiti basol dagiti ammada. So ti Dios ket napudno nga mangtungpal iti amin nga karina. Isu nga tatta ti panawon nga datayo umasideg tayo nga dumawat iti pamakawanag agsipot ta isu na ti Dios nga mamakawan kadagiti nakabasol. Ket ti Dios ket napudno nga mangdusa kadagiti amin nga nakabasol ken kuana. Dusaen na iti impierno dagiti saan nga mamati iti kinadios na ken dagiti saan nga mamati ken ni Apo Hesukristo nga imbaon na nga inmay nga manubot nga mangisalakan kadagiti amin nga mamati ken agbabawi. In surat ni Apostol Pablo iti 2 Tesalonica chapter 1 verse 8 ken 9. Babaen iti gumilgil ayab nga apoy. Dusaen nanto dagiti di mangbigbig iti Dios. Ken dagiti di agtulnog iti nainbag adamag maipapan ken ni Apo Hesus. Madusa danto iti agnanayon a panakadadael. Ket maisina danto iti sanguanan ti Apo ken iti dayag ti panakabalin na. So kasapulam nga mamati agtalok iti nainbag nga damag. Iti ebanghelyo ni Apo Hesus tapno mapakawan. Dagiti basbasol mo ket saan ka nga madusa iti agnanayon nga apoy. Tati Dios ket napudno nga Dios nga tungpalan na ti karina nga dusaen na dagiti tattao nga saan nga agbabawi ken saan nga mamati ken ni Apo Hesukristo. Ti Dios iti Biblia ket nasantuan nga Dios na idumduma kadagiti amin nga pinarswana. Awan ti kapadpada na kadagiti amin nga pinarswana saan na nga akseptaren ti amin nga klase ti basol dakkel ken basit haana nga awaten. Nadalos awan ti basol ken kuana. Saan nga mabalin nga maitipon ken makinayon kadagiti didyosen. Kadagiti anito, kadagiti dakes nga is-espiritu. Kunana iti Habakuk chapter 1 verse 13, nasantuan unay dagiti matam, ti mata ti Dios. Dida maibturan akitaan ti dakes. Di mo kayat akitaan dagiti tattao nga agaramid iti dakes. No saan ka nga agtultulnog iti bilin na? Saan na nga kayat dayta? Ket saan na ka nga kayat nga kitaan? Kaguran na ka. Ti Dios iti Biblia managayat ken manangaasi. In surat ni Juan, iti Juan 3:16, gapu iti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti bugbugtong anak na tapno ti siya sinuman a mamati ken kuana saan amatay no di ket agbiag nga agnanayon.
So ti Dios iti Biblia, adalata ti asi ken ayat na kadagiti tattao. Uray no nagbasol ti tao, adda ti asi ken ayat na kadakwada. Ited na ti biyag nga agnanayon kadagiti amin nga mamati iti bugbugtong nga anak na nga ni Apo Hesukristo nga inbaon na nga inmay nga nang tungpal kadagiti amin nga bilin ket natay nangikaro iti dusa ti basol iti cross of Calvario na itanem may katlong aldaw nagungar tapno isalaka na dagiti amin nga mamati ken kuana. So ti mensahe tayo ti Dios iti Biblia ket saan nga isu ti kabunyan nga mabalin nga makinayon kadagiti didyosen ken anito. Saan nga maysa nga didyosen no di ket isulaeng ti Dios nga namarswa iti amin isu ti Dios nga agturay iti amin isu ti Dios nga nasantuan isu ti Dios nga mangited iti biag nga agnanayon kadagiti amin nga mamati ken ni Apo Hesukristo isu ti Dios nga mangukom kadagiti amin nga tao nga saan nga agbabawi iti panagdayaw da panagserbida kadagiti didyosen ken anyaman nga espiritu. So ti karit kada tayo agbabawi ka talikudam dagiti amin nga patpatyem nga didyosen. May maysa ti pudno nga Dios isu ti Dios iti Biblia isu ti suruten ken isu laeng ti pagdayawang. Isu met ti mangukom ken ka no saan ka nga agbabawi kadagiti nagbasulam ken saan ka nga mamati ken kuana. Agpanunot ka kayyan. Umay ka iti Dios nga pudpud